Türkan Sunostory'den merhabalar. Sütünüzü bu şekilde içerseniz ne olur? Güçlü bir şekilde öksürük krizlerine çözüm oluyor. Bu etkisiyle birlikte boğaz ağrısına iyi geliyor. Kolesterolün dengelenmesine, özellikle de yüksek kolesterolün düşmesine yardımcı oluyor. Düzenli olarak bunu tükettiğimiz zaman da kalp ve damar sağlığı üzerinde olumlu etkiler bulunuyor. Aynı zamanda eklem ağrıları içinde birebir etki gösterip ağrıları hafifletme özelliğinde. Son olarak da bunu düzenli uyguladığımız zaman yorgunluk ve uykusuzluğa da iyi geldiği biliniyor. Evet, burada ev yapımı doğal bir antibiyotikten bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi kullanacağımız doğanın bize mucizesi, bolca miktarda antioksidan içeriği sebebiyle binbir derde deva olan sarımsaktan yararlanacağız. Şöyle, benim sarımsaklar iri olduğu için irice bir diş sarımsağı güzelce kabuklarını soyuyorum. Bu şekilde yıkadıktan sonra havanımın içerisinde bunu ezeceğim. Ezerek kullanmanız çok daha iyi etki gösterecektir arkadaşlar. Bu şekilde bunu eziyorum ve diğer taraftan da cezvemin içerisine bir fincan süt koyup ocağımda bunu güzel bir kaynattım. Özellikle sıcak süt olarak hazırlayacağız bunu. Ezmiş olduğumuz sarımsakları da üzerine ekleyip bir üzerine de kapak kapatıyoruz ve bu şekilde bir 5 dakika kadar demlenmesini sağlıyoruz. Daha sonrasında dilerseniz sarımsaklarla birlikte tüketebilirsiniz ama ben sarımsaklarla birlikte tüketemiyorum diyorsanız bunu süzerek de kullanabilirsiniz. Ben süzüp de kullanıyorum açıkçası. Süzüyoruz. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Bunu 7 akşam boyunca, akşamları yatmadan 2-3 saat kadar önce bunu düzenli olarak tam 7 akşam boyunca uygulayın. Hem bronşlarınızın temizlendiğini hem de öksürüklerin rahatsız etmiş olduğu boğaz tahrişlerini de gidermiş oluyor. Öksürüğünüz de kesecek. Balgam da söktürücü özelliği de bulunuyor ve aynı zamanda da kaliteli bir uyku uyuyacağınızı söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Peki bu kürümüzü kimler kullanabilir, kimler kullanamaz? Bunun zararları var mıdır? Tüketirken nelere dikkat etmek gerekiyor? Başta kalp rahatsızlıkları olmak üzere eğer kronik ciddi bir rahatsızlığınız varsa bu sütü tüketmeden önce doktorunuza danışın. Aynı şekilde düzenli olarak tüketmeniz gereken ilaçlarınız ya da sağlığınız için uygulamanız gereken bir perhiz varsa bu sütü içmeyip yine doktorunuza müracaat edin. Alerjik bir bünyeniz varsa sarımsaklı süt kürünü uygulamadan önce temkinli davranmayı elden bırakmayınız. Bunu tükettiğiniz zaman da herhangi bir sorun yaşarsanız hemen sonlandırıp bir doktora görüşmeyi de ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Ben uyarılarımı da bu şekilde yaptıktan sonra herkese şifa olması dileklerimle kendinize iyi bakın. Türkan Sunostory'den saygılar, hoşça kalın. Bu arada balla da tatlandırabilirsiniz efendim.